Vuk koji je htio biti vođa. U već svima dobro poznatoj šumi u kojoj je živio naš vuk, svi su se izvrsno slagali i život je bio posve lijep. Međutim, jednog jutra vuka je iz sna prenula neka strašna galama. Brzo je skočio iz kreveta i otišao ispred kuće vidjeti što se događa. A tamo je ugledao Joška i Alfreda usred neke velike svađe. Joj, ovaj sebični Alfred, on želi napraviti košarkaški teren tik pred mojim prozorom. Ali, samo da znaš, Joško, ti si taj koji kvariš zabavu i šuma nije tvoje vlasništvo. Oprostite, dečki. Hej, što mislite? Da pomognemo Alfredu da pronađe neki drugi teren u šumi na kojem bi se svi zajedno mogli zabavljati. Tada su malo zastali i vidjeli kako vuk zapravo ima pravo. Sutradan su pronašli teren i svi su se zabavljali, igrali su košarku, a tada je vučica rekla: Vuče, po ovog si se jako dobro sjetio. Mislim da bi mogao ti biti jako dobar vođa. Istina, polaskano će vuk. Mogao bih biti vođa ove šume. Vuk za vođu, vuk za vođu! Svi su pljeskali i uzvikivali. Polako, nestrpljivci. Izbor vođe je ozbiljna stvar. Mogu se i drugi kandidirati. Tko bi, na primjer, htio također biti vođa? Pa ja bih htio biti, reče Joško. Imam odličnu zamisao za poboljšanje života u našoj zajednici. I naravno ja, rekla je gospođica Jeti. Pa savršeno. Imate tjedan dana da predstavite vaše programe. I već sutra vuk je pozvao sve prijatelje na veliki piknik i predstavio što želi. Ako mene izaberete za vođu, da ću postaviti splav s divovskim toboganom usred rijeke i svake subote na večer garantiram super provod. A dok je vuk zabavljao publiku, Joško je dijelio mrkve, rotkvice i jagode. Ja bih htio u šumi napraviti vrt. Sadili bismo povrće, voće i cvijeće i to bi bio naš mali raj. Ujutro bismo svi zajedno pozdravljali sunce s pčelama, a uvečer bismo se divili mliječnoj stazi, pljuskajući sok od svježeg povrća. Ali ako mene izaberete, vikala je gospođica Jeti, svako ćemo se dana skijati, sanjkati i šetati. Napraviti ću veliku planinu sa snijegom, a na vrhu će biti sladoledarnica i zvjezdarnica. Oprosti, gospođice Jeti, što stvarno misliš da će biti snijega cijele godine? Čudilo je bijelog vuka. Cijele godine, cijelog dana i cijele noći. Nakon što su svi predstavili svoje programe, bilo je vrijeme za veliku debatu o genijalnim idejama. Ja ću biti kratak. Glasate li za mene, uvijek ćemo se zabavljati. Ako glasate za mene, učiniti ćete dobru stvar u šumi, rekao je Joško. Ali ako glasate za mene, uvijek će biti sladoleda i snijega, rekla je gospođica Jeti. A sutradan su svi trebali šutjeti. Bio je dan za glasanje. Ovako, svatko neka uzme svoj listić, napišite na njemu ime željenog vođe, pa ga ubacite u ovu ovdje kutiju. Molim vas, po redu i u tišini. I svi su ozbiljno to shvatili. Nakon što su svi glasali, sova je izvadila sve papiriće na stol. Bilo je to javno čitanje. Ovako, 2 glasa za gospođicu Jeti, 2 glasa za Joška i 5 glasova za Vuka. Vuka je većinom glasova izabran za vođu čopora ove šume. I svi su naravno puno pljeskali i bili sretni. A Vuk ponajviše. Sutradan je već Vuk predsjedao prvim šumskim vijećem. Koju ćemo temu odabrati za ples pod maskama? Upitao je Lujo. Naravno, to ću ja odlučiti, rekao je Vuk. Ovako, ja ću sada sve odlučiti. Ali najprije ćemo organizirati 1000 stvari. Alfred i Valentino, vi
ćete pozvati sve šumske stanovnike. Lujo i Joško, vi ćete pripremiti zakusku. Jeti i Vučice, vi ste zadužne za muziku. Hajde, brzo, krenite na posao, što samo zurite u mene? A svi su oni samo gledali. A tada je u jednom trenutku Valentino rekao Vuku: oprosti, Vuče, mislim da si malo krivo shvatio što znači biti vođa. Ponašaš se kao neki tiranin i nisi nimalo zabavan. A Vuk je tada ostao i moskao. Pa on naporno radi, on se trudi i oni se samo svi ljute na njega. Daj, Vuče. Pa dobar vođa mora se znati obuzdati. Ne možeš samo naređivati. Osim toga, u demokraciji ne smiješ odlučivati sam. Trebaš slušati sva mišljenja. I Vuk je tada zaključio. Drugi dan je prošao kroz šumu i rekao: ovako, vi možete prirediti zabavu kakvu god želite. Ja ću sve to prihvatiti, ja vas slušam, a ja se idem malo okupati. Okupati? Pa nadam se da se šališ, rekla je Vučica. Jučer si samo naređivao, a danas želiš posao svaliti na nas. Stvarno pretjeruješ, Vuče. A Vuk je tada shvatio da posao vođe nije tako jednostavan. On se samo trudio i htio je ovako i onako, pa je dao sve da odluče svi u šumi, ali ni to nije dovoljno. Ovako, vidim da je biti vođa stvarno teško i komplicirano. Dosta mi je. Ja dajem otkaz. Ja sam samo želio prirediti fora ples pod maskama i to je sve. Ma znam, Vuče. Ali za to treba samo slušati jedni druge, rekla mu je mudra sova. U šumi je te večeri održan ples. I svi su se ludo zabavljali, bili maskirani u što god žele. Ma, ja sam nešto shvatio. Zapravo, ja sam to i znao. Nama ne treba vođa da budemo sretni. Joj, Vuče, varaš se, pa mi već imamo vođu. Ona je pouzdana, diskretna i tu je za svakoga od nas. To je naša mudrica, mudra sova. Ja, ma da ti. I tada su svi zapljeskali mudroj sovi i zajedno se složili da je ona njihov vođa. Zato što vođa nije samo onaj tko naređuje, već tko zajedno s drugima sluša i kreira planove. Čiča miča, gotova je priča. Pozdravlja vas vaš prijatelj Zmajo. Bok!